Iba, iging magkalub kalam, iba't banwa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoong Yesus, ikay minatbuske kami, kapamilataning daya mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Banal Espiritu, iking magkalub kabyasnan at pamanalastas, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintatu pakaluluwa na katam, king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idalahan na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Oy pamingat si banwa, ring angganan ning lugod, eta ela masusukad karing amano, para karing mibait king bayang biye kang Kristo Jesus. Yangat mo kaya sanang lagpas, karing limitasyon ng ipairal ni Tingyato. Bangketa malaya keng lugod, anti mo yung tuturo ng Kristo, at akit nging kekeng danan, painturo king kekang ligaya. Itiyadon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasang iban, king umpisaning sulat ng San Pablo, karing tao Epeso. Iba't siya iting sulat kan San Pablo, ing apostol ng Kristo Jesus, agpangking kapuryaning Diyos. Susulat kay iti, para karing kapatad, adyo Epeso, ding tapat ang mabibiya makayagong kang Kristo Jesus. Miyabiyasa na kaya kayo, ing grasya at kapayapan, iba't king Diyos, ag katamong igpa, king Ginoong Yesu Kristo. Pasalamatan tamo king Diyos, at igpa, ning ginutamong Yesu Kristo. Uling pigkaluba na katamong kadwanan, ay iba't king banwa. Pauli na ning kaya katamong pangayagong kang Kristo. At uli niting pangayagong tamo kang Kristo, pinili na katamo. Bayo ya pa melalang ing meto ketawan, bang maging banal tamo, at alang kapintasan arapana. Uli na ning lugod ning Diyos, telagana na ing maging anak na katamo, king kapamilatan ng Yeso Kristo. Itiyang parasan at kaburyan. Puryan tayo, uli ning maragul ng ganaka kaya katamo, king kapamilataning kayang pakamalan ay anak. Inatbos na katamong Kristo, king kapamilataning kayang kamatayan. Uli na niti, ni patawaran ning kaya katamong kasalanan. Kasagit na ning lugod, apigkalob ning Diyos kaya katamo, pigkaluba na katamong kabyasnan at pamanalastas, banlubos tamong antidyan, ing makalihim ng parasan. Itiya ing parasan akeyang daptan, at king kapamilatan ng Kristo. Potang miras na ing nituldong panahon, tipuna na langan ding sablang at tsubanwa, at ding kinyato, at pisang metong nalangan kang Kristo, anting pekabuntok na. Amano ning Ginoo. Ing Ginoo pisyag na ing kayang pamagligtas. Dalitanan niyang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pe pagkilala ng tune, ing pengako ng king balen Israel, nakelingwan, karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Ing tagumpering Diyos, ikit da, ring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o meto yato.
puryan niya kambening dalit at kulis king tula. Dalit kayong kapuryan, ginggino, manigdigan kayong lira, tsupan nyo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula, ginginong ngaritam. Inggino pisyag na siyang pamagligtas. Suluning yato, nga naning Gino, nino man mintuki ka ko, ni kasuluyang babyebye. Inginu mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin. pamamasa kay may pabalitag pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus nga nakaring eskriba, makalunos kayo. Patalakad kong kutkutan para karing propetang pematera ding mismong kaya kong pipumpunan. Nyay kay mismo patutuanan nyo, king nayon kayo, king depat ding pipumpunan nyo. Huling ila ring may kamate karing propeta, at ikay naman ing patalakad kutkutan para karela. Uliniti, ing kabyasnanan ng Diyos sa sabyana, para lang akong propeta karela, at tubod, pamatendo ring aliwa, at lupigan danoman ding aliwa. Inyaring tao king kapanahunan iti, may parusan la, ulining pangamatera ding propeta, manibad king pangalalang ning yato, manibad pa king pangapas lang ng Abel, hanggang king pangapas lang ng Zacarias, apetera pilata ning altar at santuaryo ning templo. Wa, sasabihin ko kaya kayo, ring tao ning panahon na iti, may parusan la, ulingan niti. Makalunas kayo, ikong talaturo ning batas, uling deko yung susi ning belwan, en ako bisang lungub, ambanganan nyo paring magnasang lungub. Inya mama ko ni Jesus, king lugalayta, pigmulan ding penatake ring eskriba at pariseo. Pegunan de tungkol ka ring dakalabage, bare nga silu, at arakap king pamagsalita na. Ihing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, tayo at ang mga Katolikong pinatatamaan ng Panginoon. Kasi tayo medyo malapit sa kultura ng mga Hudyo, mahilig din pala silang magpagawa ng mga monumento. Mahilig silang magpagawa ng mga paalala sa mga kanilang mga bayani at mga propeta. Tayo po, ang dami-dami ng mga images dito. At para ano ba itong mga ganitong mga larawan? Hindi para sila'y ating sambahin. Hindi para sila'y gawin natin mga parang may magic o kaya may supernatural powers na nanggagaling dito. Pag ginawakan mo, ipagkakalap kagad yung hinihingi mo, mangyayari kagad ang iniisip mo. Hindi po ganun. Kundi mga images natin palagi ay mga paalala ng buhay ng mga taong ito, ang mga makabayaning buhay nila, magandang halimbawa.
At hindi lang para, ito'y maalala natin, kundi sila'y parisan natin at sila'y gayahin natin, tularan natin. Kaya ganito rin po yung mga larawan ng mga Hudyo. Kaya nandoon para ipaalala itong mga present generation sa buhay nito mga naging martir o naghandog, nag-alay ng buhay para sa kanilang pananampalataya sa Panginoon. Pero ang kinalulungkot ng Panginoon dito ay nandoon yung mga larawan na ginagalang nila pero hindi naman sinasabuhay ang mga halimbawa at mga pinanindigan nitong mga propetang ito o mga monumentong ito na kanilang itinatag. No? Kaya tuloy nagmumukhang parang ito nga yung hypocrisy habang pinararangalan itong mga bayani nila, taliwas naman ng ugaling kanilang pinapakita sa magandang halimbawa nitong mga bayani ng kanilang pananampalataya na nangyayari din po sa atin. No? Lalo na dito po sa atin sa ating parokya. No? Pinararangalan natin si Santa Monica, dinadamitan na maganda. Mayroong black, mayroong white. And yet, yung away ng mga devotos, nandoon, parang plasticious. Siyempre, ang mensahe ni Santa Monica ay pagmamahalan, pagtutulungan, pagpapatawaran. And yet, iba ang ginagawa ng mga devotees at devotas. Kaya sabi nga po ng kasibihan, bato-bato sa langit, ang tamaan ay magkakaroon ng bukol. Kaya hindi pwedeng magagalit. Hindi pwedeng di magalit. Siguro nga po, pag nasaktan ka, ang sakit naman, hindi lang pag sinuntok ka Ang sinasabi at ang katotohanan kuminsan ay nakakasakit. Hindi pala kuminsan, kundi nakakasakit talagang katotohanan. Kaya pag ganito po narinig natin ito, marahil may masasaktan. Kasi nga parang ang babaw-babaw natin pag gano'n. Ang liit na bagay ng ating pinag-aawayan. At siyempre itong ating mga dinadangal na mga santo at santa, mas ikatutuwa na tayo magmahal at magtulungan kaysa pag-awayan natin sila sa mga walang kwentang usapin o issues lamang. Amen. Yan po yung ating dulog sa bentang ating kahilingan. Sasagot natin sa bawat panalangin. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Para king Santa Iglesia, migit pasanang magmalasakit, kapamilatan din kayang apostol, ban may bulalag karing sablang tao, ing misteryo ning kalayan, ame sali kapamilatan ng daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Para karing gobyerno, tunay lasanang masipit magobro, ban ati mawaro ring karelang sasakupan karing sablang political, financial at moral a pangayalipan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Para karing sugapa na karing drugs, misaw panlasanang makatakas king pangayalipan, alang lunos sisira karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Para kaya katangan, para titasa ng suryan, nung ding kaya katang intensyon matulid lo, kabang paratitang matampang daraptan, itang dapat tang daptan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kesa ng tapat keka. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan.
O Diyos ay pami at ginuning lunos, ituro mo kayong maging malam karing paraming tao, at ibilang mo kaya sana karing kaya kang pakamalan. Tiyadan may king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kaya katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, kikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaklala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo sa rating panalain at ayon na yampang ni, king kasalpantian at lugod, mananasanang iting Kristyo, yatad na kami, king kaya kang ligaya. Tiyadan may king kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tama. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ding pasalamatan da kang paratit numang kadinuy pa, Diyos king alangang kalubos mayipaya, king lugod kaya kang lelangan ng tao, at inyang mga itulid diyang may parusan, king kaya kang pakalulo kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Kapamilatana, ring anghela din sa blangkoro ng banwa, mit mong kapamulalan ng sasambarapan mo, ing siwa namin makisan metong sana king karela, kabang kakantarang mipnong tula, indalit ng kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwat niyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang kinlagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibatani sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bay mi daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapete pasalamat siya kaya ka. Pira, sinabi niya na ikarin kayong disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binigay na yung kalis, karin kayong disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Ing daya ning bayad alang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka rin sa blang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Laptan iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteori, Cristo sinuglia, I Cristo
Yang ini gaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyabina, may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalising kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusuro, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap kaya kinugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang subing niya, ating sablang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hanggang. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutuk, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Tamid mong kapadalingan lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igpami ayat syuban mo, nisamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mipamintuan ng lug mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karin mi kasala kaya kami, mga mo ke pa'y sawol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan king kang pakalulu, parati kaming may kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabiya sana kapilan man kaya kayo. At keka timuli. Imi kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kordero ning Dios, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, ang milalako king kasalanan ning yato, ibiyem kaya kami ing kapayapan. Yang malagod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, nantang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Dapot ikas may nga mano mo, pumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ing katawan at daya ning kaya anak, pagkaluban na kaya sanang dake, king kayang biye, huling yung ginumi, manggaman, king alanganga. Amen. Amen. So, pag-anaka mo po, ngayon pong 9 o'clock a.m. Ngayong 9 o'clock a.m. ang installation ni Father Piel na bilang parish priest po, bagong parish priest ng Santo Rosario Parish dun sa Tinabang Magalang. Kaya patuloy po natin siyang ipagdasal para maharapan niya ang anumang lahat ng pagsubok at hamon na kanyang harapin sa kanyang bagong nilipatang responsibilidad at misyon. Ang Ginoo, mantabi kay kayo. Kaya kaan timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paituto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May arinig kaya katang kapag masusya na may tanangin, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, may poras sa gandang araw. Amen. Salamat.